О, кел. Мә, қарайлым. Ау. Сен папам электрик емес пе? Неге? Сен келіп едің мына жерде жарқ-жарқ болып кетті ғой. Самой моя арала. Кола емессіз ба? Неге? Көпір жедіңіз. Ау. Бүгін жұма ма? Не болды? Мен қасыма періште қайдан келді деп отырмын да. Жігіттер жан тұрған үміттер. Сөз мені тайдың дейін көтіңді көтер. Сіз дрожь емессіз ба? А чё? Миымды ашты жүрдіз. Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета. Чёрно-белая кассета, кетка.